Komisaun D Parlamentu Nasionál sei bolu no halo audiénsia ho manajementu Banku BRI, tanba deskonfia prátika diskriminasaun ba traballadór timoroan. Kinta-feira ne'e, traballadór timoroan ne'ebé servisu iha Banku Repúblika Indonézia hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba prátika diskriminasaun husi manajementu BRI Timor-Leste nian ba traballadór timoroan hahú husi tinan 2017 to'o agora. Raimundo Inácio Costa Pinto, nu'udar koordenadór traballadór timoroan iha BRI hateten, diskriminasaun ne'ebé sira hasoru iha servisu fatin maka manajementu BRI esplora traballadór timoroan nia forsa, kompara ho traballadór husi Indonézia ne'ebé hetan bónus maibé timoroan la hetan. Tanba ne'e nia ezije atu traballadór timoroan sira-nia bónus tau iha kontratu laran, hanesan mós ho traballadór Indonézia ne'ebé servisu iha banku, Pertamina no telekomunikasaun sira iha Timor-Leste. Diskriminasaun ne'ebé mak manajementu BRI halo mai timoroan, hanesan sira esplora ami timoroan, sira traballadór timoroan nia forsa. Hanesan sira haruka ami ba buka kliente, servisu tuir tarjetu, maibé lukru ne'ebé mak ami halo, hetan iha sira hotu. Ezemplu, ami servisu iha tarjetu nia laran, hetan bom, i muitu bom, ami hetan ho valór di'ak fuan de'it. Hetan ho sira-nian karik, kona-ba bónus sira-nian ne'e, de 5 to'o 10 vezes saláriu. Kada tinan, iha ne'e mai, iha sira SMK. Ita-nia Timor hanaran avaliasaun desempeñu. Ida-ne'e mak sira esplora ami, jadi sira hetan bónus ne'e. Ida-ne'e ami hanaran katak diskrimina boot mai ami, tanba ami servisu iha tarjetu nia laran. La hatene loron. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia dezenvolvimentu, Ricardo Batista dehan, Komisaun D hamutuk ho membru komisaun sira, inklui traballadór timoroan iha BRI, hodi husu klasifikasaun relasiona ho preokupasaun traballadór timoroan sira. Klaru ke ami komisaun, depois ami sei tuur hamutuk ho membru komisaun sira seluk, ya. Depois sudah haree to'ok, dalan sira ami hanoin katak se karik mós sei bolu parte husi Banku BRI, diretu Banku BRI ne'ebé maka iha Timor, para atu bele bolu sira atu hodi husu mós klarifikasaun sira. Katak saida mak ohin alin sira-ne'e ko'alia ne'e, loos ou lae. Se loos, se ita hatene katak ita mós, lei traballadór Timor nian, lei traballadór Timor nian iha, lei nomor, se la sala, lei nomor 4 2012, se karik la sala, iha ne'ebá mós ko'alia hela buat balu iha ne'ebá. I sira nu'udar kompañia sira mai iha ne'e mós sira hatene ona katak regras iha ita-nia rai ne'e saida. Lei saida maka estabelese iha ona iha ita-nia rai. Se sira mós mai tenke kumpre lei ne'ebé maka iha ona iha ita-nia rai ne'e. Antes ne'e, traballadór timoroan barak mak servisu iha banku refere, maibé tanba tratamentu la di'ak no la justu husi manajementu Banku BRI, halo sira dada an sai hotu, maibé traballadór balun daudaun ne'e kontinua tanba hala'o servisu operasaun nian, tanba ne'e naran iha konsiénsia atu bele hadi'a, nune'e maluk timoroan seluk labele sai vítima iha futuru. Traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e kontinua hala'o knaar iha Banku BRI Timor-Leste hamutuk na'in 19. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.